Mor torfóttu zanar salam Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled, Romzanul Mubarok di. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Házbirái onora uggwá bái Ukimo RRI TV News or torfóttu aijja aró bar házir óiyi. Aijja 17 tarík, 4 mac 2025. Arkanor bútore ARSA dó Mog bagi dormiyanor modé becabeci larái ódde, inor babote hoiyum, ar yar babote kessú ingilla bidecor hóbor loiyóre onorar muúntu zeddúr fari eddúr onorare hoiyum buli acá gorir. Foóila sáator modé, foóila cúruttu lóti Arkanor bútore ingilla Mondu Busidongor modé becabeci Ruáingare ingilla Kuain dong, ziyán niki Ruáinga dong, ar becabeci Monnafara, Tammihali, Tammicong, ingilla Naicong, ar becabeci fara ókkolor modé manúic ókkol, becabeci cót cót manúic ókkol mari félaiye de ingilla Ruáinga koumor honó bisar nógoré de yíanolla buli óre Ruáinga zedún niki ingilla 40 lákor uore zedún niki Ruáinga musolman asé de asó, onora ze zeddúr fare eddúr ziín niki Arkanor bútore manúic ókkol mari félaiye de asé, iínor ziín niki ingilla aththú aththú sóbi fottor loiyóre onora zedún niki ingilla manúic ókkol sóbi fottor asé de asé, iínor ingilla duniyair muúntu aró matta tulí dóriba buli añárar torfóttu acá gorá zar. Kiyólla hoilé duniyar international modé becabeci ingilla Mog bagir hélaf tíyaibolla buli óre zibá niki human right or uggwá zimmadare becabeci ingilla notún ísafe íbaye sóbi fottor ókkol tuadde ingilla dahá giyé, aró ingilla Mog bagilla kes ókkol kúlibolla buli óre human right or zimmadar zibá niki yar bútore banai giyé, íbaye ingilla íba ítarar hélaf gorí óre, ítarar bisar óre ingilla becabeci inde ítaralla kes tulíbollai, becabeci ingilla Ruáingar ziín niki yar bútore ziín niki ingilla Busidong Mondu manúic mari félaiye de asé, iínor surot ingilla zedún niki ingilla surot giya ókkol asé de asé, sóbut fottor ókkol tuáñrattu ziín aththú aththú ziín asé, iínore duniyar muúntu tulí dóriba buli añárar torfóttu acá gorá zar. Ar yar babote ziyán niki ingilla Wariyong hóde Zummafara ziyán asé, yíanottún ingilla zibá niki Abul Kasim, bafor nam óiye de asé Dil Muhammad, mastor Dil Muhammad, ar ítarar modé duwá morotfua, uggwá mastor, ar uggwá de asé ingilla fonná foredde uggwá student, ar ítara uggwá mastor fua íbare ingilla Mog bagir torfóttun becabeci ingilla bazaror modé loizaiyóre ingilla nakotor modé sunzungane hodún ingilla loizaiyóre ítar saikel taikel hári loi félaiye, ar becabeci ingilla maradara goijjé de yó dahá giyé. Ar ingilla ítara kiyólla hoilé Mog bagiye sunzungane nakor modé ítarar femilittú ingilla thiañ maiggé, thiañ foicá noderar ingilla Ruáinga uggwá dhalare ítarare ingilla dahái diyé, dahái diyar modé Mog bagiye zulum ottasar gorí ingilla 60 lak foijjonto tarár femilittú thiañ ókkol uddár zai de yíano zanai giyé. Ar yar babote ziín niki ingilla Busidongor modé ziyán niki ingilla Zorbafara hóde ziyán niki Wasillafara asé, yíanor modé becabeci ingilla aziya Mog bagiye ingilla kessú Ruáinga ókkolore gólai diyé de gór inore fottí gór gó sek gorédde yíanore dahá giyé. Ar ítara góror modé doo suri ingilla fat dói tákile ítarare ingilla becabeci maradara gorér. Ar ingilla ítarare morotfuain zodi ingilla táke dói tákile ítarare loizargói hoódde yíano zanai giyé. Ar ingilla becabeci ingilla Mog ókkole Ruáingare zulum bec óddiya, zulum ottasar gorédde yíanolla buli farar modé manúic ziín asé, iín becabeci ferecani hálotor modé guzara foredde yíano zanai giyé. Ar ingilla becabeci ingilla Busidongor modé ziín niki ingilla Rohingya dongor gáñthi ókkol, Mog bagir gáñthi ókkol bainné de asé, iínore becabeci ingilla báñgi félaibolla buli óre ARSA r torfóttun becabeci kucíc gorér. Muúmikká ingilla ARSA r torfóttu Busidong hárir modé ingilla sairgán eriyar modé de asé becabeci ARSA r torfóttun larái goríbolla buli óre ARSA r membor ekzone aming diya, ordar diya giyé. Ar ingilla Mog bagire ingilla Arkanottún zetodin Mog bagi oinno decóttu ziín niki Mog ókkol aiccé de asé, iín zetodin foijjonto Arkanottún neeli no zagói, etodin foijjonto Ruáingar hók zetodin no de, etodin ARSA r torfóttun ingilla ítarar lói mukabala gorí zaibou de yíano acá gorá zar. Kintu ki Mog bagire huciyari diyé de, zoldittú zoldi tuáñra neeli no zor dói tákile tuáñrare foto foto ingilla sol mare fán mariyum buli hoiyóre ARSA r torfóttun Mog bagire juab diyé de yíano zanai giyé. Aró ingilla Mondur hárir modé ziyán niki ingilla Ferampur hóde zaga yíanor modé ingilla aijja Mog bagiye ingilla kessú Busidongottú manúic ókkol aiccé de asé, ingilla ek góror modé zibá niki Ma Sultan Muli hoó, ítar góror modé Busidongor manúic duwá femili aiyóre táikke, kintu Ferampuror uggúa báiye Mog bagire dahái diyé, thiañ ola buli hoiyóre ítarare dóri loi giyé goi, ar ítarare sek goijjé de ér bútore 50 lak thiañ faiyé, ar engila 6 thigel cúna faiyé, ar yar baabute ítararé engila íin lefálai baade yó beca beci rep ottisar, zulum ottisar goijjé dé yíano zanaiyé. Ar engila beca beci engila Moloi Mosud hoóde íbaye Mog bagir uggúa dhalal de membor de yíanolla buli Mog bagiye Moloi Mosud hoóde íbaré kaba diyóre engila Ruáingga koumoré zulum golaibálla buliyóre zibá niki Moloi Mosud asé íbaye beca beci Ruáinggar beca beci kotala am goré dine mara noforé, haça noforé, ziín niki zulum ottisar gorér beggún engila Moloi Mosudor torfóttun Ruáinggare beca beci engila Bangladecór ekule thiañ foicá gunárillo thiañ foicá loi loiyóre Bangladecór modde óiya noóiya manúic ókkol engila fargarai dedde yíano zanai giyé. Kiyólla hoilé nizor decór modde morilé cóhid óibo de, ar decór modde morilé íba cóhid noóibo. Engila jahannami mora zodi morot ói tákile engila foñte naçe ar engila hále nále mori zargói de tákile manúic íba beca beci toiziya loi morot de yíano zanai giyé. Ar engila nakkotor modde engila bála dehái dehái Moloi Mosud hoóde íbaye Ruáingga koumoré beca beci besa kina gorédde yíano zanai giyé. Ar engila Saudi Arobottún uggúa báiye añárar hañsé engila ekkán riport goijjé. Ar engila zedún niki engila manúic ókkol fargaradde asé, ítarattú thiañ foicá noloibálla buliyóre Saudi Arobor thiañ 20,000 thiañ Moloi Mosudor átor modde foóñsaiyé. Ar íbaye engila ziín niki engila Moloi Mosudor hañsé zeto thiañ íin diyé, engila íbaye hísab tuaiyóre ar engila hon manúicoré tui hodún thiañ diyóre fargarai de, hon manúicoré hodún thiañ diyóde, yían íbattú zasai goijjé ar manúic íbaré engila suro saman ar nodeháir íbaré hísab tisab nodi baade íbar lombor uggúa bolok gorí diyé hoódde yíano zanai giyé. Bái íbaye beca beci ferecani zahér goijjé. Ar engila íbar femili 10 femililla thiañ diyé de, engila thiañ foicá noloi asanor sáte Bangladecór modde rifujir modde foóñsai dibálla buliyóre thiañ ókkol diyé de, yían hoiyóre zasé íbaye añárar hañsé riport goijjé. Kiyólla Ferampuror Moloi hoóde íbaye beca beci engila Ruáingga koumoré zulum ottisar gorédde yíano zanai giyé. Ar engila ziyán niki engila Longdu asé, engila ziín niki Mondu dóine beca beci ARSA dormiyanor modde, Mog bagir dormiyanor modde beca beci larái soler. Hás gorí bái yían ítaralla beca beci dua goró, kintu kiyólla hoilé ehón Arkanor bútore hálot beca beci engila ARSA dó beca beci engila Mog bagi beca beci zong ókkol soledde. ARSAr membor ekzone uggúa Ruáingga báiyoré intarviu diyé de, entu zanai giyé, añárar hañsé riport goijjé. Aññí onorá montú voice clip fán onorá share gorí nofarí, fúnai nofarí, de kiyólla hoilé oinno oinno voice ókkol fúnat dói tákile itu kumbaniye receive nogoré de yíanolla buliyóre onorá montú fúnai nofarír. Hás gorí beca beci ARSAr torfóttu beca beci kamiyabot asé. Ar engila Mog bagi ókkol 20-50 zon foijjonto jahannamor modde foóñsai diyé hoódde yíano zanai giyé. Ar íbar torfóttun hoiyé de bóle hongilla, kintu añárar torfóttun ei foijjonto larái gorát táki Mog bagi eçé entu zetodin neeli nozagói etodin foijjonto Mog bagiré mariyum, kintu kiyólla hoilé añára zedún niki engila kamiyabot añárar báiyaindóre, añárar fablik óli musolmanoré ziín niki foñte foñte goríyoré guli maijjé, iínor bodola añára loiyum buli hoiyóre ARSAr torfóttu Mog bagiré juab dedde yíano dahá giyé. Ar zedún niki añárar hélaf engila ziín niki engila statement ókkol ziín niki galagali gorór, añára iínoré honó forba nogorí, añára iínoré aró zetará añáráre galai gorí ítararé welcome gorí. Añárar torfóttu honó naras nái, añárar torfóttu incállah Ruáingga koumor zedún niki engila kolma foijjé de musolman asé, ítarar duagán sai buli hoiyóre ARSAr torfóttun engila hoódde yíano zanai giyé. Ar engila Malaysiar hókumotor torfóttu Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun engila Bormar hókumot Min Aung Hlaingoré Ruáinggare repatriation goríbolla buliyóre íbaré dorhás goijjé. Ar íbar dorhás goijjé de ér bútore 2026or bútore kessú Ruáingga ókkolore Bormar hókumote engila receive goríbo hoiyé hoódde engila yó zanai giyé. Ar íbar torfóttun kiyólla hoilé beca beci engila Arkanor bútore hókumot nái de terrorist Mog bagi ókkolore Ruáinggare diya nozaibó. Ar engila Bormar hókumot zodi Arkanor bútore goli aiyé dói tákile, e dec oitta zodi bonot dói tákile, Ruáinggar hók loiyóre Ruáinggare Bormar modde repatriation goríbolla buliyóre Anwar Ibrahime zibá Bormar Min Aung Hlaing asé íbar hañsé dorhás goijjé de yíano zanai giyé. Aró engila zibá niki uggúa Raciar uggúa zibá niki uggúa embassy íbar torfóttun yíanoré engila duniyaré dhekola goijjé de kiyólla duniya ura engila beca beci war crime soledde yíanolla buliyóre ze decór modde Ruáingga refugee ókkol asé de asé, iínor honó hálotor zanoboré safety nái. Yíanoré zoldittú zoldi dec bidecóttu miliyóre engila Ruáinggare honókkán decór modde engila hál goríyoré, honókkán zaga loiyóre ítararé engila dec banai dibolla buliyóre duniyar hañsé request goijjé de yíano zanai giyé de dahá zar. Aró engila beca beci engila ziín niki engila Folostinor modde, Gazar modde Israile bombari gorédde, cót cót manúic ókkol, lak lak manúic ókkol mari féledde. Ar engila beca beci dahá zar kiyólla hoilé, ar zedún niki engila musolman ókkol mari féledde, ar zedún niki musolman dec asé, onno musolman raistror baade tíyaiyóre sai táikke de yíano beca beci kessú báiyainde ferecani zahér gorédde dahá zar. Ar íngila Bangladecór fóse aziya íngila kissú Israilor ziín niki íngila diyan helikoptar foijjonto mari diyé. Aziya íngila beca beci íngila kúci lager. Ar íngila ziín niki Yomanor fós ókkol asé dé íngila beca beci Yomanor fós yó Israilor fós ókkolore aijja beca beci bumbari goijjé. Íngila diyan nevi foijjonto aziya mari diyé. Kintu beca beci íngila ziín niki Hezbollar torfóttun Rohingya ziín niki musolman íngila gór sára boniyóre oinno decót zaiyóre sára luwa forer, ítarare kissú hána fina ókkol, modot ógera ókkol foóñsar di yiáno zana giyé. Ar beca beci íngila Iranor torfóttun Amerikare beca beci dómki ókkol diyé dé yián zaha giyé. Aró hongila buli hoilé tui zodi Israilore larái zodi Gazzar uddé Folostinor larái bon no goródde ói tákile tor uore yó añárar torfóttun beca beci hámla goijjum buli hoiyóre Iranor torfóttun Amerikare dómki ókkol diyé dé yiáno zana giyé. Ar íngila Amerikanor torfóttun íngila Israilore íngila beca beci bol donor zoriya, hátiyar donor zoriya Israile íngila zedún niki musolman asé inore mari félaibolla ítarar torfóttun beca beci kucíc goijjé dé yiáno zana giyé. Ar íngila beca beci ziín niki íngila Hamas uddé Hezbollah ye íngila ziín niki Israilor fós íngila 20 zonore dóri félaiyé, dóriyóre íngila 30 zonor uore foijjonto íngila Israilor Yuhudi ókkolore mari félaiyé dé yiáno zana giyé. Ar íngila beca beci Bangladecór hókumotor torfóttun ziín niki íngila Saint Martinor modé ziyán niki zaga asé yiánor modé íngila Bangladeci fañs zon íngila Bormar saide masaití giyé dé aziya ítara 500 maincóre Mog bagir torfóttun arrest gora giyé, dóri loi giyé goi, kintu ítarare ki Bangladecór dé né ki mari féle yiáno hóbor nai dé, ar ítarar femili ókkole añárar hañsé tuaiyóre riport goijjé. Ar íngila ítarar torfóttun Mog bagi íngila zulum goródde ói tákile beca beci íngila Bangladecór torfóttun, hókumotor torfóttun Mog bagire íngila zuab di fara foribó. Ar íngila Mog bagire zodi ek kula anódde ói tákile, Mog bagi loiyóre totaluk tákedde ói tákile, kintu honóttor modé añára mani no loiyum, kintu kiyólla hoilé Mog bagi añárar Bangladeci manúic ókkol dóri loi zargói. Ar añára Saint Martin zaiyóre honókkan añára Bangladecir manúic hále nále zaiyóre ham hóros gorí hái no faredde, yiánolla buliyóre añárar torfóttun Bangladecór hókumotore dorhas gorídde. Kintu mumkin añára zodi filot lamiyóre ham gorí dile Mog bagir uore beca beci añára guliyóre Arkanor bútore beca beci añára yó horotal goijjum buli hoiyóre Bangladecór pablikor torfóttu kissú báiyainde hoódde yó dahá giyé. Ar íngila ziyán niki Teknaf, ziyán niki íngila Bormis market asé, gota háliya uin dóriyóre sergem fassán íngila duan ókkol furi sái ói giyé goi. Kiyólla hoilé beca beci fottí bosór bosór zaga yíanor modé uin ókkol dóriyóre beca beci kissú duandara ókkol lutfat ódde yíano dahá giyé. Ar íngila beca beci ziín niki íngila Naikkensuri ede kissú íngila Mog bagi kissú Bangladecór ekul íngila faní banor modé, faní kéladde thaimor modé kissú biya goittá aiccé dé entu duwa Mogore mari félaiyé dé yíano zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé dé yíanolla beca beci cúkuriya.